Ye ti tene mbi tene, ayeke mbi laa pasi ni awara mbi. Ayeke mbi laa ye ni awara mbi. Donc j'ai le droit pour dire ça sort comme ça sort. Confinement ti akanga e na ya ti da so ala e tene confinement kue ayeke te ya ti li ti e. Ngonzo kue ayeke te ya ti cerveau ti e. Aye kue ayeke te ya ti li ti e. Donc e sigi na ya ni, nzara kue ayeke te ya ti li ti e, ayeke te kamba ti ya ti e. Galère kue ayeke daa, nginza kue ayeke daa ape. Apaye azo ape, kua kue ayeke daa ape. Donc e di to azo, on sort tout. On sort tout. E sigi na ni kue. Parce que mo kpe ko so, mo kpi ko, mo kpe ko agba, mo kui ko. Voilà. Bon, a-ita so ala na question ti poser na mbi, ala poser question, mbi répondre ni hio hio. Parce que mbi tene après live ni si aposer mbi question ape. Ala poser mbi aquestion ti a-ambassade na acontrat so mbi lango ape, ambeni ayeke tokua mbi atene moment so lani mo la ga ti signer contrat ni, mo baa ni ape, mo baa ni ape. So ala poser mbi question, mbi répondre ala. Mo ita so mo poser mbi question na ya ti saison 2. Mo ta mo tene moment so mo na lo so e yeke signer contrat ni, ala baa ni wala ala baa ape. Mbi tene mon frère, contrat so lani e ga ti signer, e signer contrat ni na yanga da, na ya ti quartier na Miskine. E signer premier contrat so 1500 euros. Zi mê ti mo, mo ma mbi. Mbi tene bien, mbi tene e ma tere, atene bien, atene ala ga na France, ayeke mu na ala 1500 euros. Donc mo na lo so e bata ala sara chaque soirée, soirée ni ayeke mu na ala 1500 euros. Et concert so lani e ga ti ga na France ayeke soirée ti tene e gue sara soirée na ya ti salle ape. Faut mbi tene na ala laso ala ma ni. Ayeke soirée ti tene e ga ti sara na ya ti salle ape. Parce que ayeke soirée sensibilisation ti ga na paix na Centrafrique. E ga lani ti sara soirée sensibilisation pour la paix. Donc e si lani na Bordeaux, azo ti Bordeaux ayeke manifester ti sara marche, e laa e yeke amusicien so e doit ti animer na ya ti auto. E gue mbi si na mbeni na rond-point na devant ti préfecture, animer. Keke e gue na Marseille, mbeni keke e gue na Lyon, mbeni keke kâ e gue na Paris. Donc e doit ti participer na ya ti atout ville. E doit ti gue na ya ti atout ville ti France. Ala ma ni. Mais après, ala ka voyage ni na andeko ti ala na afamille ti ala, ala ka voyage ni awe. Ala mu feu de voyage ni, ala fabriquer aga feu de voyage ti ya ti salle, aga feu de soirée ti ya ti salle. Aga soirée ti ya ti salle. Ala ma ni. C'est ça. Comme na amungo abillet, na amungo avisa, ala ka place artiste ni tout gi e use laa e yeke artiste ni. Mbi na lo seba. Voilà. Contrat so e signé, kozo contrat so e signé, atene bien, atene e ga, e jouer na Bordeaux, e sara manifestation na Bordeaux. Ayeke mu e 1500 euros. Tene e gue na Paris, e sara manifestation, amu e 1500 euros. E gue na Nduta so, e sara manifestation ti sensibilisation de la paix, amu na e 1500 euros. Na ya ti contrat ni ato so laa e signé. Gradio le Galo ayeke témoin ti atënë so mbi tene so, lo yeke daa, lo yeke ma e na ala kue. Mbi signé. E hunzi awe. Lendemain, e mu feu de kungba ti e si na aéroport ti mu avion titene e ga gango na France, e signé contrat biri awe. E signé contrat awe, ita ti mbi, e signé contrat awe. Afa ete e gue na aéroport, e mu avion, e ga na France. De là, e si na aéroport. Afamille aga, a-ita ti e aga, amama aga, ababa aga, akoya aga, amusicien ti e aga, lo seba aga na amusicien ti lo complet. Tout d'abord, lo seba aga même na trois taxis course, deux bus. Mbi kue mbi ga na trois taxis course, deux bus. Afamille asi. Jusqu'à ambeni aga gango na taxi moto. Ala ma ni. E sara formalité, e sara formalité, e hon agendarme, e hon amunzu so kue ayeke contrôler avisa, e hon azo ti contrôler ngo avisa tout. Kungba ti mbi, valise ti mbi, angbo ti mbi, asiki ti mbi ahon awe. Surtout siki ti mbi ayeke déjà na ya ti sac, parce que zo oko abaa même siki ape. Siki ayeke ti lo keke, mbi tourner siki, siki aga ti lo keke. Mbi sara siki, siki aga keke, mbi za siki na ya ti sac. Siki ahon awe. Place so siki ahon daa mbi hinga ape. Kungba o, akoko ti azo so amu na e o, na agozo ti azo so afuku ti gozo, akungba so amu e ti e ga ndo, ya kungba ti e ahon, ahinga ndo so kungba ti e ague daa ape. Fadeso asigi na e na ya ti e, o, e sara formalité, e sara formalité kue fadeso awe, e gue e sigi fadeso, e gue na le ti piste. Afamille amonter étage awe. Afamille amonter étage kâ déjà awe. Afamille ahinga atene non, e hon awe. E sara déjà formalité, déjà e li kâ awe. E peut ti sigi encore ti bara nga encore afamille ape. Mon frère, aza e na ndö ti mbeni chaise. Achaise ti wen so ka na ya ti aéroport so, baa avion laa e baa kâ so. Avion laa, avion laa mo baa kâ so. Avion laa aluti so. Avion laa mbi baa atourner wuuu. Aga tourner ngbonda ti lo. Akuku ngo tene azo amonter. Angba asigi na mbi mbeni contrat encore. Aga kue na mbeni contrat. Lakue na ndo la asigné contrat na devant ti avion. Lakue na ndo la asigné contrat na devant ti avion. Angba signé ambeni contrat. Bon, parti so ge so avion laa. Même ata mo tene contrat ni agi ti 2 euros, mo peut signer ou mo signer ape. Même ata atene baa na ya ni so, même atene na ya ni so, mo gue mo sara concert ayeke mu gi na mo 1 euro. Même mo gue atene mo gue mo sara concert amu na mo 2 euros. Mo signer wala mo signer ape? So ayeke escroquerie, parce que ala ye ti jouer fade na ndö ti e. Ala ye ti jouer fade na ndö ti e, parce que e ngba na gigi kâ ala fa e contrat ni e yeke signer ape. E ngba fade na gigi kâ ala fa e contrat ni e yeke signer ape. Donc ala kungbi e sara formalité, e hon agendarme, e hon azo tout. Kue fe so awe e gue duti kâ na devant ti avion si aga asigi na contrat. Bon, avion laa mo baa, et puis avion ni so, mon frère, ngbongboro. Ye so laa aduti so ngbongboro. Air Maroc laa aduti kâ so. Air Royal laa aduti kâ so. Asapeur-pompier ayeke tuku ngu na ndö ni. Mo baa ni, mo baa mo tene il faut mo gue mo te gi mo tengo. Et puis mo mu encore lege mo sigi mo ke ti voyager. Mon frère, amu na e contrat e signer. Mbi choisir avion. Mbi choisir France. Mbi signaler France. Et puis arrivé, ça va compter ici. C'est arrivé qu'on peut arranger. Je signe d'abord et puis on arrive et puis on peut discuter. Bon, contrat la e signé déjà na contrat so e signé déjà na aéroport ti Bangui Mpoko so. Pourquoi angba fade gi tongaso ape? Donc contrat ti 1500 so e signé, e si na aéroport Bangui Mpoko na devant ti avion, avion la. Aga fe so na e na mbeni contrat encore. Or na ya ti contrat so e signé kozo, nginza ti mbi na lo so e baa kue ayeke 1500 euros par soirée. E ga e si na devant ti avion. Akiri adiminuer contrat ti e, akiri na ni na 1000 euros. Donc tene e sara soirée, lo seba, lo na, atene na mbi atene, lo seba tene e sara soirée, mo lo seba, mo na 600 euros, Kasa mo gonda na 400 euros. Bon, mbi peut ti compliqué ape, mbi signé, mbi tene, donne-moi ici. Je prends et puis je signe. Lo seba amu lo signé. E mu encore avion kâ e ga mbi si na Maroc, mon frère. E na afamille na Maroc ape. E hinga mbeni zo na Maroc ape. Et puis zo so e na ala e ga so toujours passeport ti e laa ayeke ti lo. E hinga ti e mbeni ye ape na lo seba kue gi atoto. E hinga ti e mbeni ye ape. Lo sara formalité asi e hon gi hongo na poko ti lo. E si na devant ti place ti formalité, lo laa lo yeke sigi na ambassade, na passeport ti e, na abillet ti e, na ambeti ti e, lo fa na azo ni kâ kue. Ti ti e ayeke tene e hon, e hon. Atene ala ga e hon, e hon. Ti ti e na lo seba lani ayeke tongaso. E si fe so na Maroc awe. Bandini mo mu e mo gue za na yanga ti café. Mo za e fe so na yanga ti petit déjeuner, e yeke nyon petit déjeuner. Mo ke mo yo maboko na ya ti sac ti mo, mo sigi encore na mbeni troisième contrat ge. Mo sigi na troisième contrat ge, mo tene e signé. Bon, na ya ti troisième contrat so, adiminuer ngere ti mbi ape, mais adiminuer prix ti lo seba. Ala ma ni. Parce que e ngba fade na yanga ti aéroport, na yanga ti avion na Bangui kâ, atene tene e si na France e sara soirée, lo seba na 600, mbi na 400. Donc akiri 1500, akiri 1000 euros. 1500 akiri 1000 euros na yanga ti aéroport. Ama ni, e ga fadeso, e ga e si fadeso na Maroc. Na Maroc fadeso ayeke 400 ti mbi ni laa azi li ni ape, ayeke 600 ti lo seba so laa azi encore 200 euros ti li ni, akiri 400. Donc na Maroc fadeso atene na e na lo seba atene bon, fini contrat ti ala laa, avant ti gue mu avion, parce que mbi tene na ala. Acentrafricain acomprendre ape, atene ambeni azo aposer mbi question atene mais ala si Maroc na l'heure ti si ala gue ti mu petit déjeuner. E si quitté Bangui na 8 heures. E si na Maroc presque 15 heures à 14 heures ti gongo na ni. Amu e, aza e na, amu e mbeni hôtel na Maroc. Gi na ya ti aéroport ti Maroc tene e gue lango daa. Hôtel ni e gue ti si place ti lo daa ape. E lango gi na devant ti hôtel ni, parce que na ya ti hôtel ni petit place ti mungo petit déjeuner adaa. Ala ma mbi. Na yanga ti hôtel ti ye so ni place ti petit déjeuner adaa. E lango gi na place ti petit déjeuner so na ndö ti achaise. E gboto chaise, e za gere ti e daa e lango. E lango jusqu'à ndo ahon na ndapre ni, e quitté na Maroc ti ga na France, e quitté na 14 heures. Ala ma mbi, e quitté na 14 heures, e mu avion, donc vol ti e ana 14 heures tene e quitté Maroc France. C'est là, e ngba na ya ti hôtel ti Maroc so e lango gi na ndö ti chaise, e za gere ti e tongaso. E lango gi na ndö ti chaise tongaso na le ti azo, na avalise ti e, na akungba ti e na tere ti e. Lendemain ni fadeso e gue fadeso na place ti chai titene e mu petit déjeuner. Asigi na e na mbeni contrat encore. Contrat so angba sigi, angba tene bon, Kasamago, angba tene bon, ala amusicien ni, contrat ti ala laa. E signé contrat, donc na ya ti contrat ni, lo seba e si na France, mo sara soirée, mo na 400 euros. Kasa mo gonda na 400 euros. E signé. E tene bon, problème ada ape, e hinga Maroc ape. Ka e ke ti signé contrat na Maroc, e kiri tongana na Bangui si e ke avancer tongana na France. E hinga ape. Mbi na Momondo, première fois atene mbi si ti mbi na Maroc laa. Lo seba déjà lo ga na Maroc, lo kiri awe. Lo habitué na Maroc awe. Lo ga déjà na Maroc lege oko wala lege use, mbi hinga ti mbi ape. Voilà. Faut tene tënë na vérité. E kiri ga e si na France. E ga e si na France, na moment e si na France, e mu avion kâ. E mu avion, e si na France na 16 heures, baa l'heure tongaso la e si na aéroport. 16 heures ti gue na 17 heures, 17 heures comme ça la e si na aéroport ti Bordeaux. Et aéroport ti Bordeaux, e wara azo use, e wara azo ota, azo osio, oku so aga ti ku e. Ayeke zo use ape. Azo ota alondo na Toulouse. Ya Pisca, lo so lo paye billet ti mbi so, lo ga. Lo so lo paye billet na li ti mbi na Vicky so, lo ga. Pisca lo ga. Lo na Papi de Montauban. Na ambeni azo laa aga. Et na Bordeaux, ajeune ti Bordeaux kue aga. Ala ga mu e na aéroport. E sigi gi na ya ti aéroport, amu gi na ya ti aéroport, premier place so ague na e, e te kobe ando. Parce que e mu avion na Maroc na nzara. Gi petit déjeuner so e nyon gi na ndapre na yanga ti hôtel so si e signé na contrat so, e te ti e ye accord ape. E mu avion kâ jusqu'à e si na France tongaso, nzara amu e. Asœur ni atene bon, ague na e na restaurant. E baa atene ague na e na mbeni vrai restaurant, amu e direction ti KFC. KFC. KFC laa ague na e. Ague na e direct KFC. Premier kobe so e si na France e te na yanga ti ya KFC. Ge na KFC Fedo aza e na KFC ge. Amu e KFC, e te, e te, e te, e te, e te KFC ahunzi. Fadeso laa mungo e fade e tene e gue na yanga da ti lo nzoni so lo ga na e laa. E mu lege ti gue na yanga da ti lo nzoni, e gue e si na devant ti yanga da ti lo, e si na yanga da ti lo. Lo fa na e deux autos, deux autos use. Voiture use. Lo tene Kasamagonda, auto ti mo laa, lo seba, auto ti mo laa. Kiringo ti ala Bangui, auto ni so lo ni tokua na Bangui kâ, ala si na Bangui, auto so lo amu ala ti fono na ni. A-ita. Kana auto ni afade da ti e ti lango laa. Auto ni so afa na e so da ti e laa awe. Da ti e laa. E ga ti lango ge laa. Ala ma ni. E gboto avalise, ru, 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 e monter fa e so na ya ti da lo kâ awe. E gue e si na devant ti porte ti lo. Wali ti lo akole ti lo mbeti. Bon, e gango ti e na France laa. E hinga ti arythme ti tumbango akoli na gigi so awali ayeke tumba ala na gigi ape. E hinga ti rythme so awali ayeke bi akoli na gigi ape. E gango ti e laa. E hinga ti e mbeni ye oko na ya ti ala ape. E gue e si fade na devant ti da. O wali ni akole mbeti, atene na lo atene ni baa mo ko gi ape, e si laa mo si ako na yanga da ti e ape, lo arracher gi mbeti ni yeke lo yo na ngbonda ti bozo ti lo, lo tene, lo tourner, lo tene na e atene e sigi. Lo na clé ti yanga da ti lo veni, lo ko lo na clé ni, lo ti yo clé da, clé ni ake. Lo sigi na clé ti lo, lo ti yo da, clé ni ake. Wali ni achanger ti lo serrure ti clé. Changer ti lo clé ti porte ni. Fadeso, e kiri fade ga ti sigi. Auto ti mbi na lo seba so afa fade so, chambre ti e laa, da ti e laa. Angba ga zi fade chambre ti lo seba ni, atene bon, lo seba aza valise ti mo daa. Lo seba amu valise ti lo aza na ngbonda ti chambre ti lo ni, auto ni. Aga atene Kasamagonda, mu valise ti mo, ti mo za na ngbonda ti chambre ti mo. Lo zi chambre ti mbi. Lo za valise ti mbi daa. E fade e duti na ya ti auto, e baa ndo e duti na ya ti auto laa, e kue e duti na ya ti auto, e linda ya ti auto ni, e duti awe. E duti na ya ti auto ni ngbii, presque ti a-18 heures. Si mbeni zo laa aga ti mu e na auto ti gue na e na ville. Lo iri fade mbeni zo ti zo ni airi atene lo ga. Situation ti ni na amenge ni ayeke tongaso, ayeke tongaso, ayeke tongaso, lo kua ti expliquer. Zo ni aga encore, zo ni aga tene na e na le ti lo, na le ti e na ala atene me voyage ni atene tene. Mo tene lani na téléphone, mo tene État laa amu acharge ni tout, tout, tout. État laa apayer ahôtel, État laa apayer avion, État laa aga na ala. Mais tongana laa si encore mo ga na ala, mo za gi ala na ya ti auto, anyen lo tene gi na bandi na mbeni français si mbi comprendre ape. Kozo ande mbi comprendre, mbi amada français ape. Lo tene gi na bandi ni atene ça c'est la longue histoire. Bon, longue histoire so mbi hinga ti mbi ka aya ti mot ti français ti longue histoire ni so ape. Lo tene gi na koli ni so aga ti mu e so. Atene ça c'est la longue histoire. Bon, ando ti mbi ma ti mbi aya ti afrançais ti longue histoire ni so ape. Après koli ni aga tene bon, ka e monter auto ni ma, e ngba e monter fade auto, e tout fade amu fade e gango na e na centre ville ti Bordeaux laa. E baa atene ayeke gue na e na yanga da ti zo ni, alors que gongo na e tene ague aza e na ya ti restaurant. Amu faisceau e ga gue za na le ti restaurant. Donc depuis so e mu avion e si na aéroport so ade linda daa ape. So e mu avion na aéroport ti Maroc e si na Bordeaux. E na Bordeaux so ade wara daa ape. Ade wara da ti e tongaso ape. Ade wara place ti lango ti e ape. Ade baa place so e peut ti sara cabinet daa. Ade baa place so e peut suku angu daa ape. Amu e direct ague za e na le ti tere na centre-ville ti Bordeaux so e iri ni Capucin. Ague aye ague za e na ya ti mbeni nganda ti mbeni baa kâ, aye ti baa ni laa Oubangui. Ague atuku e na ya ti Oubangui awe so baa ni laa ague abi kâ ti lo hinga ti lo kue ape. Gi acentrafricain so ayeke na ya ti baa ni atene ah baa lo seba na Kasamagonda aga, ala yeke ge, ala yeke ge. Azo akua ti iri tere na téléphone. Acentrafricain akua ti ga. Ambeni aga avo na ya kobe e te, ambeni aga akua ti vo e samba. Na ya ti acentrafricain so aga so propre koya ti mbi kue aga ga. Koya ti mbi aga bara faisceau mbi. Lo ga lo mu na mbi crédit. Parce que mbi na crédit ape. Mbi so mbi na sim ape. Mbi na sim ape. Lo ga lo mu na mbi sim ti ge. Lo gue na ya ti tabac lo mu sim na crédit ti Lebara ti 10 euros. Lo ga atene ah, za na ya ni mo iri afamille. Mbi ngba gi sur place na ya ti bar so, na ya ti restaurant so, mbi iri afamille abongi, mbi tene baa e si awe. E na akoya kue laa ge so. E na ya ti bar so, e duti na ya ti bar so, e hinga ti e place ti lango ti e encore ape, e hinga ti e destination ti e ape, e hinga place ti lango ti e ape, mon frère. E duti na ya ti bar so ge de 18 heures jusqu'à minuit. 23 heures, 22 heures, e laa e ngba ge so, e commencé lango na le ti nduzu na le ti azo. Fatigue ti avion kue ayeke mu e. Fatigue ti kitengo na Bangui, parce que mo hinga na Bangui mo ma tene baa mo voyager keke so mo lango ape. Na ya ti li ti mo mo tene gi keke mo mu avion yo mo. Mo lango ape. D'abord acommencé e quitté na Bangui na mardi. Mais dimanche mbi lango ape. Mo lango ape. Mo gi na ya ti calcul. Lundi mo lango ape. Mardi faisceau e mu avion. E ga mbi si na Maroc. Ti tene e wara mbeni place na Maroc na mardi ni e lango. E ga e si na Maroc e wara place ape. E kiri lango gi na ndö ti fauteuil. E lango na ndö ti chaise. Na devant ti hôtel. E londo kâ jusque e ga e si na kua na France. Na mercredi so e si na France. E quitté na mercredi na Maroc na 14 heures. So e quitté na mercredi na Maroc. Maroc so e quitté na 14 heures. E ga jusque e ga e si na Bordeaux. E lango ape. E leke e duti na le ti e jusqu'à mercredi, mon frère. E aga amu faisceau e ague aye na ndo ti ambeni azo. Ndo ti zo ni so kue e si na bi. Amu e ague aye na bi. Ye ti aminuit ti gue na 1 heure so e na temps ti suku angu ape, e gi gi place ti tene e lango. E ga tongaso e si na ndo ti azo ni so mbi tene na ala début ni so e ga du coup e bi gi asac ti e tongaso e tout e lango gi na ndö canapé. Mbi hon na ndö ti canapé kâ côté, lo seba ahon na ndö ti canapé na côté, et puis c'est fini. E kui ti e awe laa. E mu lango ti dimanche, lundi, mardi, mercredi laa e bongbi ni tout e lango. E lango ngbii aga ti si 5 heures, 6 heures. Azo so a iri, zo so azingo e na téléphone, ayeke lo président ni, lo producteur, président escroc ni so lo mu e lo ga e so. Lo laa lo zingo e na lango na téléphone parce que aGuy Dédé Sombo na Thibaut Dédé Sombo na mbeni grand ti ala, ala ota ala kue agogongo na Bordeaux ti gue ti recevoir gango ti e. Donc ala ma gi atene baa e si na Bordeaux, ala quitté Paris na bibi. Gi ndo ahon tongaso ala si Bordeaux. Laa ala si na Bordeaux. Fadeso amu e afa fade chambre ti e, e peut gue za avalise ti e daa, e gue mu fade avalise ti e ni e za na ya ti chambre ni. Avalise ti e so na ya ti chambre ni kue, e zi ya ti akungba atene e changer tere ti e, e sara mbeni e ga fade e na aGuy e causer. Lo na aGuy ni, na aGuy Dédé Sombo ala causer. Lo na aGuy Dédé Sombo acauser jusqu'à ngbii ala causer. Ala sara aprogramme ti asoirée, e hinga ti li ti e na ape. Ala hunzi aprogramme ti asoirée ni kue awe. Moment so Guy Dédé Sombo asigi atene ah, ka ni yeke kiri ah. Apetit ni gango ti ala laa si vo ni na apetit ni ani sigi. Ni gue ni gi mbeni kete ni mu na apetit ti ala aza tënë ti amanga ape, ala vo crédit airi afamille. Si fade e ga ti sigi titene e gue za poko ti Guy Dédé Sombo titene lo gi crédit, lo mu na e, lo gi kete pata lo mu na e. Ni laa lani si e na aGuy Dédé Sombo e sara premier vidéo ti gango ti e na France. Ti fa na azo yeke baa e déjà e na France awe. Ti fa na afana ti e yeke baa déjà e na France awe. Laa apartager lani premier vidéo ti e. Ge laa si e na aGuy Dédé Sombo e gue jusqu'à na devant ti banque. Lo mu même carte ti lo na ngambe ti lo Thibaut Dédé Sombo laa ague aretirer nginza aga amu na e. A-ita. Lo so lo ga na e so lo ti lo na pata encore ape. Lo ti lo na pata ape. Ama mbi. Mo dekongo kâ mo tene mo mu pata na e, mo mu pata ni na zo wa? Pata zo wa laa mo mu lo pata? Fa preuve ti nginza so mo mu na e. Hein? Mo veni mo tene na e, mo tene, hein? Mo veni mo tene, mo tene soirée so e gue sara na Benjamin Belou. Tout d'abord mbi hon ayo ape, il faut mbi kiri na peko parce que mbeni ti aposer question tene ti trois, quatre contrats so e signé. Quatrième contrat ni ayeke moment so aGuy Dédé Sombo amu lege ague awe, parce que lo na marché ape. Lo hinga place so e peut ti jouer daa ape. Tene lani Guy Dédé Sombo aga ape, lo hinga place so e peut e sara mbeni ye daa kua. Si veut dire Guy Dédé Sombo laa aga, atene bon, Plannick na to, zia ni kua ti iri aproducteur. Guy Dédé Sombo na le ti e, lo kua ti iri aPrisca, lo kua ti iri aye so iri ti azo, lo so lo organiser soirée ti Orléans. Ayeke Elvis Bindala, lo iri Elvis Bindala, lo iri agba ti azo, ala caler adate, ala caler adate, ala caler adate. Lo iri ngambe ti lo Blaka Blakan. Blaka Blakan acaler date ti soirée use. Lo caler date ti soirée ti Angers na soirée ti Troyes. Soirée ti Angers na soirée ti Troyes. Soirée ti Montpellier, ala caler adate ni tout. Soirée tout, ala caler adate ni, lo sara calcul ni tout. Fadeso kue ahunzi awe. Problème ada ape. Azo ni amu lege ague awe, gi so lo caler adate ti asoirée tout awe, lo iri fadeso mbi, lo iri Loseba e ga duti na salon. Lo iri zo ni so e ga lango na ndo ti lo so, lo ngba lo iri mbeni baba. So ala yeke iri baba ni gi conseiller. Mbi hinga ti mbi baba ni angba, iri baba ni aga na ni. Angba atene non, e yeke former encore mbeni fini bureau ge. Donc laso baba so aga tene conseiller, mo so mo ga tene chef d'orchestre, Kasa Mogonda ayeke tongaso, Loseba ayeke zo tongaso, ni so ni ga na aye so, ni yeke tene président d'honneur. Afabriquer encore mbeni groupe ge. Or groupe ti e so e ga na Bangui so ayeke nde, e kiri si encore na Bordeaux, ayeke afabriquer mbeni groupe. Ge laa si troisième, quatrième contrat ni aga ti sigi ge. Mo ma mbi? Ge laa quatrième contrat aga ti sigi ge. Atene bon, Kasa Magonda, baa contrat laa, signé, diko ni si mo signé, Loseba diko ni si mo signé. Loseba amu contrat, lo baa lani ngbii, atene bon, Loseba na ya ti contrat ni so lani afa na Loseba atene e sara soirée oko lo na 400 euros so. Na ya ti contrat ni atene non, Loseba soirée oko mo na 200 euros. Soirée oko mo na 200 euros. Donc, chaque tambula so e tambula adiminuer ngere ti e biani biani. Chaque tambula so e tambula ayeke diminuer ti lo ngere ti e. Adiminuer e biani biani biani, adiminuer ngere ti e, ce qui ayeke sara ngere ti e. C'est comme si awali gara laa ague na kete kodro ti sara ngere ti ngawi ti gozo, ou ti sara ngere ti kota sembe ti langa, ou ti sara ngere ti fondo ti ga na Bangui. Mo baa atene e yeke amakongo laa ague ti sara ngere ti e. Mo baa atene e ga makongo aga ti ka e kango. Akomanse ti sara prix ti e na Bangui 1500, 1500, e ga e si na Maroc 800, e ga e si na devant, na Bangui na ya ti quartier 1500, e ga e si na aéroport na devant ti avion akiri 1000 euros, e ga e si na Maroc akiri 800 euros, e kiri ga e si na France akiri 350 euros. Donc Loseba mo mu 200 euros ti Loseba, mo mu 150 euros ti mbi, aga 200 euros, aga 350 euros. Ge e zi yanga ape. Azo ni amu lege ala gue, azo ni amu lege ague kue awe. Si mbi laa mbi komanse ti péter plomb. Mbi laa mbi komanse ti péter plomb na devant ti mo. Mbi laa mbi komanse ti péter plomb na devant, mbi tene donc, et puis mbi na enregistrement ni tout. Mbi yeke balancer ande tout na ndö ti réseaux sociaux tene combat ni angba ti gue, mbi balancer ni, mbi balancer apreuve ni tout. Tene combat ni angba ti gue, parce que tout ye mbi, mbi sara ke na preuve. Mbi na mbeni carte mémoire ti mbi so amu 2000 giga. Mbi vo ni depuis Bangui, abia ti mbi, waye ti mbi tout ana ya ni. Donc mbi na enregistrement, mbi na photo, mbi na vidéo. Adiscussion so na ala e discuter, mbi yeke za tongaso ayeke mu go ti e na ala. Te fade mbi na deux téléphones laa mbi branché fade na azo ama mbeni discussion so e na ala e discuter par rapport na nginza. Azo ayeke ma ni. Mbi laa mbi tene mais président, e londo na Bangui kâ ti ga na quartier Miskine kâ, na ya ti quartier Miskine kâ mo tene contrat ti e ayeke 1500 euros. E ga e si na devant ti avion, mo kiri mo tene ayeke 1000 euros. Mo hinga tene lani mo tene tënë ti 1000 euros so, mbi signé ni parce que mbi ye ti monter avion ti ga France. Laa mbi signé. Sinon ape mbi signé lani ape so abango zo buba ala. Parce que mbi, mbi choisir France laa mbi signé. Tënë so mbi tene na lo laa. Tënë so mbi asigi na yanga ti mbi, mbi tene laa. Et puis atémoin ayeke daa. Atémoin ayeke daa. Puis tout tënë so mbi tene so, azo so laa lo invité ala na Bordeaux, azo ayeke daa. Azo ni ayeke daa. Ala ma ni, azo ayeke daa. Azo so e na ala yeke tambula, ala yeke baa discussion ti e na lo ayeke daa. Atémoin adaa. Même mbeni jeune so lo yeke président ti ajeunesse na Bordeaux so, ye ti lo King so, King kue ayeke daa. King ayeke présent na place so kue mbi tene so. Amani. Mbi zo ti fou tene mbi ga ti to, mbi mu histoire na iri ti mo zo. Mbi gue mbi ga mbi raconter gi ape. Azo so tout ayeke na tere ti mbi, mbi hinga azo so lakue mbi londo, mbi londo gi tongaso ti tene zo ti fou. Mbi ga ge mbi tene na tere ti zo ape. Ye so mo ga mo sara na e laa. Donc mbi yeke tene ni. Zo so lo ti sauter ti ti na ya ti wâ ti mafuta abaa lo, mo so mo sauter mo kala ale ti nduzu. Ayeke mbi laa awara mbi. Même mo na lo ayeke ita baba oko mama mo so affaire ti mo na lo kâ, mais so mbi tene ge so affaire ti mbi na lo laa. Abaa mo ape. So mbi tene ge so ayeke affaire ti mbi na lo. Parce que moment so e na lo e mu, e na lo e londo kâ ti ga so mo daa ape. Mo hinga mango tere ti e ape. Donc ayeke affaire so, ayeke affaire ti contrat. Acontrat ni kue lo na preuve ni, mbi kue mbi na preuve ni jusqu'à laa laa angba na ya ti valise ti mbi. Parce que contrat mo signé awe, mo garder ti mo. Mbi garder contrat so jusqu'à laa ti tene lawa lawa mbi kiri na Bangui, mbi gue ti za na radio Ndeke Luka tongaso mbi tene ni et puis mbi fa ni. Ti azo abaa ni comme preuve. Et à partir de demain mbi yeke filmer acontrat ni tout, mbi yeke partager. Mo fa place so e na mo e signé contrat ti 1000 euros ni daa. E na mo e signé contrat ti 1000 euros na devant ti aéroport, na devant ti avion. E na mo e signé contrat ti 1500 euros na ya ti quartier na Miskina. E na mo e ga signé contrat ti 1500, pourquoi angba gi ando 1500 euros ni ape? Bon, mo tene tënë ti contrat ti 1500 euros ape, mo tene gi tënë ti contrat ti 1000 euros. Contrat ti 1000 euros so e na mo e signé ni na devant ti avion. Moment so avion agaré tongaso, ayeke tourner ti tene azo ague amonter laa mo signé na e contrat. Mo ye ti nzi nzingo, mo ye ti buba e bubango. Ti mo tene vérité na azo. Même loi aga ti hunda mo atene lakue asigné mbeni contrat na yanga ti avion. Lakue. Mo na zo aga ti voyager, ala ma tere kue asigné mbeti gi awe. Mo na lo ama tere, mo na azo ni ama tere asigné mbeti awe. Donc ague si na devant ti aéroport, mbeni fini contrat aga. Donc ayeke mbeni contrat ti mo fabriquer, contrat so e signé na devant ti aministre ayeke ti Mo tene contrat ni akiri 1000 euros, akiri 1000 euros. E ga mbi si na Maroc, mo kiri na contrat ni na 800 euros. E ga mbi ga si na Bordeaux na France fade, mo kiri na contrat mo za na 350 euros. Donc tene e sara soirée, azo apayer mo na 1500 euros. Donc na ya ti 1500 euros donc e na lo sebe e gi na 350 euros. Tanga ni tout ati mo. Tene apayer soirée na 2000 euros, donc e gi na 150 euros, tanga ni kue ati mo. Ge laa mbi tene na lo tongaso, mbi péter plomb, angba tene non, Cassa Magonda, mo signé contrat ni mais mo comprendre ni ape. Na ya ti contrat laa alors que ayeke vrai mbeti laa lo sara tene mbi signé. Ayeke vrai contrat lo sara tene signé. Moment so mbi péter plomb, lo seba kue ngonzo amu lo. Lo seba taa ti péter plomb kete. Comme lo baa lo seba kue apéter plomb, mbi kue mbi péter plomb. Fadeso lo ga taa atene non, ni mu na ala mbeti so tene ala signé par rapport chaque soirée so e sara, ni mu ka na lo seba 200 euros, Cassa Magonda ni mu mo 150 euros, tene ala za na tere ti ala, ala vo ka na crédit, ala iri na afamille ti ala na Bangui titene ala teka, ala sara na ambeni abesoin ti ala. Mais na ya ti contrat ti Maroc so e signé so ape. Tënë ti lo tene na yanga ti lo laa. Contrat ti Maroc ayeke nde. Contrat ti Maroc ande. Donc par rapport na ya ti contrat ti Maroc so, 400 euros ti lo seba, ani sara soirée ni mu na lo 200 euros. Bon, mo Cassa Magonda, na ya ti contrat ti Maroc ani sara soirée, ani mu na mo 150 euros, 250 euros ti mo ni bata ni. Ni bata 250 euros ti mo, ti lo seba ni mu na lo 200 euros, ni bata 200 euros. E hunzi atournoi ni kue awe, gongo ti e mu na ala nginza ti ala. Mon frère, mungo na ye même ti 150 euros ni so lo tene tënë ni so kue aga problème. Mungo même aye 200 euros ni so lo tene tënë ni na lo seba so kue aga problème. Ala ma ni. Du première soirée ti Lyon, so e gue sara soirée na Lyon, e mu lege kâ e ga. Lo girisa na tere ti e na ya ti da. Lo girisa na tere ti e. Bon, ge so, e hinga ti gérer tere ti e ape. E hinga France ape. Zo oko ti occuper ngo na ya da ape. Mbi so mbi ga lani ti mbi so, mbi hinga ka, mbi hinga nga toilette ape. Toilette so mo gue na ya ti toilette, ge na amunzu so mo sara puru awe mo tirer ngu si ahon. Mbi gue mbi sara ndo ti puru tongaso angba na yanga ti toilette ti azo ni. Mbi baa atene ngu laa aga ti mu ti hon na ni. Wali ti zo ni aye gue ti li toilette ka gue sara ye no. Lo pete hon ti lo. Fade lo ga gue tene na koli lo laa, koli lo laa aga fa na mbi, koli lo atene na ti pourquoi mo sara puru, mo pete ngu so titene ahon na ni, mo mu ye so, parfum so, après mo pete na pekoni. Mo mu parfum so mo pete na pekoni titene ahon na fungo ti puru ni. Si mbi ga ti tene, koli ni aga ti fa na mbi. A-ita. Mbi monté ascenseur, mbi sara voyage na ya ti ascenseur. Zo ali ascenseur na 10 heures, lo sigi na ya ti ascenseur na 14 heures. Mbi laa mbi sara tournant, va-et-vient, mbi descend, mbi monté, mbi descend, mbi monté, mbi tara ade mbi si ape. Baa, mbi tene na ala ape, baa toilette laa, parce que ge na akodro ti amunzu so, ala so angba na Bangui kâ so, mbi tene na ala vérité. Ge na kodro ti amunzu so toilette ada. Place ti sukuango ngu ande, toilette ayeke nde. Amani. Place sukuango ngu ande, toilette ayeke nde. Mbi baa ti mbi place ti sukuango ngu na salle de bain nde mingi ati mbi ni ape. Mbi tene na ala lani ge, na ya ti saison 2. Mbi tene na ya ti saison 2. Mbi hinga place sukuango ngu ape, mbi za place ti sukuango ngu ni, mbi gue ti mbi, mbi baa place so asara puru daa, mbi gue mbi mu seau, mbi gue gongo na cuisine, mbi gue mbi tirer ngu ti lavabo. Donc mbi za seau na sese, mbi mu sembe, mbi za na gbe ti ngu ti lavabo ti cuisine. Donc asi awe mbi tuku na ya ti seau ni, asi awe mbi tuku na ya ti seau ni, mbi remplir na ya ti seau ni fadeso awe si mbi yo ni ti gue fadeso na ya ti toilette. Na place so aye sara puru daa. Mbi gue mbi sukua ngu na tere ti mbi ngbii. Même savon ada ape. Mbi gue mbi mu encore savon so ayeke sukua na sembe kâ. Si mbi ga mbi pete na ya ti maboko ti mbi, mbi kpaka tere ti mbi. Wala asavon ti sukuango ngu o, wala savon ti nyen o, mbi hinga ti mbi ape, mbi sukua ti mbi na ngu. Donc mbi sukua ngu, mbi ngu ahunzi, mbi yu bongo, mbi chete, mbi ga sigi so, oh, ngu amu ya ti salon. Ngu amu ya ti salon ti azo tout. Fadeso wali ti ve ti da ni aga ti zi porte, lo ye ti li fadeso tongaso. Oh, ngu amu ya ti da tout. Lo ye ti baa so mbi laa mbi na balai na ti ti mbi. Mbi tene ah, baa mbi sukua ngu me mbi gi place ti trou titene mbi pusu angu ti tene ahon na ya ti trou, parce que angu ni apeut ti hon na ya ti trou ni ape, ala angu ni kue asi sigingo ge. Si zo ni aga atene ayi, ayeke sukua ngu ge ape, baa place ti sukuango ngu laa kâ so. Si lo ga ti gue ti fa mbi place ti sukuango ngu. Si mbi gue baa place ti sukuango ngu ni ayeke garage. Mbi baa kozo, mbi baa place ti sukuango ngu ni. Mbi baa place ti sukuango ngu, mbi pensé ti mbi atene ayeke garage ou ayeke mbeni chambre laa aza gba ti akungba kâ na ya ni si akanga ni na rideau. Parce que agboto rideau tongaso na ndö ni. Bon, rideau ana ndö ti ye tongaso mo peut ti pusu ni ti li kâ ape, mo hinga ape mbeni ye kâ apoko ni. Lo laa lo daa ti fa ti na tere ti diriger e, ti tene baa ge so atongaso, aservi kobe tongaso, ate kobe tongaso, e gue futi bordel na ndo kirikiri. E sara 2 jours gi na ndo ti azo ni, hein. E sara 2 jours na ndo ti azo ni, lo seba quitté. Lo seba quitté, lo seba hon ague lango na ndo ti mbeni ami ti lo. Kâ lo seba akoma ti adopté na ni parce que ami ti lo ni ayeke fa lo aye ni. Ami ti lo ni ayeke diriger quand même lo. Mais ka mbi, zo wa laa ami ti mbi? Azo so mbi lango ti mbi na ala ge so, wali ti lo ana kota ngo. Koli ti lo asara kua kota ndapre si koli ni ahon ti lo akota ndapre. Lakui si koli ni aga. Ti tengo kobe so il faut koli ni aga si lakui e te. Koli ni aga lakui si te. Wali ti lo ati lo na kota ngo, lo peut to ti lo kobe ape, lo lango de ndapre jusqu'à lakui si lo zingo. Amani. So mbi gue mbi tambula na ndö ti be ti lege ti train so, ka tene train akpo mbi. Ka tene train akpo lani mbi. Lo peut go payer kua ti mbi na famille ti mbi. Non, c'est pas question que ton ventre qui n'est pas harmonie pour garder les petites choses. Parce que si un moment, mo suivi mbeni beaucoup, mo baa mbeni apasi, un moment, il faut mo tene ni tene avant tene mo kui. Parce que tene mo bata tënë na ya ti mo, mo kui, ya ti mo ayeke suku. Mo baa tene ambeni akuâ akui ka si ya ti ala suku suku, ayeke atënë laa. Tënë laa ayeke suku ya ti akuâ so. Parce que zo ni akui na tënë na ya ti lo. Tene lo décharger atënë so na ya ti lo, ya ti lo apeut suku ape. Si mon ventre qui gâte pas, je gâte pas parce que c'est ma vie, je vais sortir. Ayeke mbi oko laa mbi ga mbi yo para na ya ti France so na liquide vaisselle ape, ambeni azo ayo para na liquide vaisselle na ya ti France so, mon frère. Ah, ye so awa mbi so awa gba ti azo. Mais moi, je préfère sortir pour moi parce que pour moi, ça m'énerve. Parce que État amu nginza tout ti ga ti protéger e. État amu disposition ti lo. État asigi na 20 et quelques millions. Ngba ti li ti e, e ga laa ti ga ti gue ti lango na ndo ti azo ape. E ga ti gue ti lango na ya ti da ti azo ape. E ga laa ti lango na hôtel. E ga gue ti lango na ndo ti azo, e gue sukua ngu na ya ti douche ape. Amani. État amu nginza, État amu disposition ti lo ngba ti e. Ayeke ngba ti mo centrafricain si mo ye ti kodro ti mo avancer ape. C'est à cause de gens comme vous. C'est là Centrafrique peut pas avancer. Parce que État qui fournit tout pour, État qui donne tout pour les joueurs, État qui donne l'argent pour les artistes, État qui donne tout pour le déplacement des artistes. Vous avez pris tout ça, vous avez mangé tout. Et puis en plus, vous avez vendu les places des artistes, vous avez pris votre parent pour venir, pour voyager à leur place. Vous avez vendu la place des artistes pour que votre parent qui va venir pour voyager à la place des artistes. Or, État qui a donné beaucoup de l'argent, État qui a donné tout pour le déplacement de nous, pour mon déplacement, déplacement de Loseba. Où tu as gardé 25 millions? État qui t'a donné 25 millions. État a payé toutes les dépenses. Et puis on est venu en France pas pour jouer, pour gagner l'argent. État qui a déjà payé nos déplacements. État a donné tout. Donc 25 millions là, dans le 25 millions là, Loseba sans l'argent de billet. Moi, j'ai mon billet dedans. L'argent de hôtel, l'argent de visa. En même temps, c'est nous qui a payé nos visas. En même temps, c'est nous qui a fait nos passeports. C'est moi-même qui a fait mon passeport. Na temps ti Bokassa lani so ague ti mu apygmée, ague ti mu agroupe ti dodo ti voyager na ni so. État laa ayeke sara passeport ti ala. État, des fois État asara ala passeport individuel. Des fois asara ala passeport en groupe. Mais ti i ni so, i laa i doit sara passeport ti i, i laa i doit payer visa ti i. Or, mbi na lo e gue e sara démarche ni kue, amu anginza, amu achèque tout. Nginza tout laa, mais nginza ni ala ndo wa? Be dekongo na ye ti ngba ti mbi ape. Ala ma mbi. Parce que laso mbi si ti mbi na France, parce que mbi choisi ti mbi France. Parce que na État so laa ndo contrat ti lo ni laa atene ni aso mbi ape. Contrat ti lo na anginza ni laa aso ti lo mbi ape. Moment so laa mbi na aéroport mbi yeke signer contrat so mbi baa gi avion. Avion laa mbi baa ni. Pour moi, c'est pour quitter le pays. Parce que 2014, de 2010, 2011, 2012, 2014, 2013, 2014 ayeke kuâ na zingo. Donc zo kue ayeke na besoin quitter kodro ni. Et puis avion aluti ti mo tene mbi za ni ahon. Avion laa aluti ti mo tene mbi za ahon. Mo ye kuâ ti mbi. Mo ye kuâ ti mbi. So laa na moment ti 2014, zo ti Pete-Vo angba na Pete-Vo. Zo ti 5 kilo angba na 5 kilo. Zo ti Miskine angba na Miskine. Zo ti Beau-Rab angba na Beau-Rab. Mo londo na Beau-Rab mo gue na 5 kilo afâ mo. Mo londo na 5 kilo mo gue na Pete-Vo afâ mo. Mo londo na Pete-Vo mo gue na Beau-Rab afâ mo. Et mbi wara occasion. Mbi wara occasion, mbi li ya ti gbagba ti aéroport mo tene mbi sigi. Me ni asara mo sango. Mbi li aéroport mo tene mbi sigi. Nyen la asara mo? So mbi gi lani place tene mbi gue mbi réfugié, tene mbi réfugié ngo daa so. Mbi ngba ti gi lani lege gingo tene mbi sigi. Tene mbi déplacer PK9 mbi tene merci. Mbi déplacer PK12 mbi tene merci. Mais mbi déplacer aéroport Poko, Bangui Poko, mbi tene kota merci. Déjà mbi li ya ni awe. Mbi li ya ni mbi na peko ni kâ awe. Avion laa aduti na le ti liste kâ. Avion laa aduti na le ti piste kâ aku mbi. C'est que même ade mbi monter avion laa ape, déjà mbi tene au revoir na famille ti mbi gi awe. Et puis mo tene mbi ti mbi gue si na yanga ti avion ni kâ, mbi ke ti signer contrat. Mo tene mbi ke, mbi si kâ mbi signer contrat ape, mbi mu lege mbi kiri. Kombo Nzombo, tene mo ye ti débat na mbi, mbi laa mbi débat na mo. Tene mo ye reçu ti mbi ape, mbi laa mbi débat na mo. Laso mbi dekongo, a titene mbi bi dignité ti lo ape. Oui, lo rendre service na e, mais c'est pas lui qui m'a fait venir en France. Ayeke État ti kodro ti mbi laa fait venir mbi. Et puis État ti mbi, kodro ti mbi abaa mbi na compétence ti mbi, abaa Loseba na compétence ti lo, abaa tout artiste so na kua ti e laa organiser ti amu e aga ya France. Mbi hinga lo lakue, lo hinga mbi. E na lo arranger mbeni marché na terrain tene e ga France. Mbi mu alo nginza mbi tene lo mu mbi lo ga mbi France. Non. Moi, je lui connais au moment que a iri mbi na ambassade, a iri mbi na Alliance française. Atene baa soirée so ala sara biri, lawa so ala yeke hon na France. Baa dossier ni laa, baa zo ni laa. De là que je lui connais. Que là mbi hinga lo. De là, je lui connais, je lui connais tout le monde. Même grand Joy le Galant, lakue je lui connais. Lakue mbi hinga grand Joy le Galant ape. Mbi baa gi Joy le Galant na ya ti atélé, na ya ti aradio, mbi ma gi tere ti lo. Mais na jour so e gue ti sara dernière réunion ti voyage na Miskine, c'est là j'ai découvert Joy le Galant. Même grand Joy le Galant kue laa aduti ge lo ma e so. Lo kue lo paye billet ti lo pengo, lo veni laa lo kiri lo paye encore avisa ti lo. Lui aussi, il a de colère pour cet l'argent que État ki afourri. Lo kue lo na ngonzo ti nginza so État amu ni. Mais lo peut ti fa ape. Lo peut ti fa ni ape. Lo peut ti sigi na ndö ti réseau so ti tene ape. Mais mbi so ade mbi vieux ti mbi ape so. Kua ti mbi ngba ti mbi jeune so. Faut mbi tene ti mbi ni. Faut mbi tene ti mbi ni tene geke a-ita ti mbi so angba na Bangui so tene anda ala ape. Parce que il paraît que ayeke mara, ayeke même mbi so laa mbi wara choc ni so ape. Aboxeur kue awara choc so. Akaraté kue awara choc so. Azo ti kpengo loro awara choc so. Agba ti a-ita ti amusicien awara choc so. Donc mbi tene so tene État centrafricain abi le ti lo na ndö ti sigingo ti a-athlète so, ata artiste. Ala so ayeke do ado ti kodro, ayeke sigi na ala kodro wande, ayeke mu ambeni ague na ni na akodro wande. Il faut ayeke tene abaa vrai, abaa ye ni na le ti ala. Tene nginza ada atene amu na artiste ni, asara ye ni, amu na lo na ere ti lo, airi lo na trésor public, atene baa nginza ti mo laa, ke mo na France. Mais tene atene amu aza na ti ti zo so acommandé ala, si ayeke ga na ala, zo ni amu ti lo tout ti mene. Zo ni amu ti lo ti mene ni. Fade so lo kiri lo gue na quartier awe, lo hunda fadeso na artiste tene ala oko laa aka agbogbo ti ala, aka apusu ti ala, aka abien ti ala, aleke na asara na passeport. Mama ni. Alors que État amu nginza, État amu nginza tout ngba titene afournir déplacement ti ajoueur so, afournir déplacement ti azo tout. Ala ma ni. Et puis awe, wani asigi na gigi kâ atene non, voyage ni c'est bon, mais il faut demain, à partir de demain, chacun ramène 50 000, 50 000 pour le passeport. Donc lo mu nginza ti État kâ lo te. Lo ye ti mu encore nginza ti azo ni so lo mu ala ti voyager ni so ti te encore ni. Ye na ga. Donc il faut tene vérité. Pour moi, c'est la vérité. Mbi tene vérité ti pasi ti mbi tene keke, mo artiste so amu mo kâ aga na France, soit mo ti ga, choisir ti mo gi avion. Zi be ti mo na ndö ti acontrat so. Zi be ti mo na ndö ti anginza so aproposé na mo. Ou mo signé contrat tene mo ga, mo choisir France, ou mo choisir avion, ou mo choisir kodro ni so mo gue daa tene mo gue mo ngba ti mo kâ. C'est tout. Mo changer gigi ti mo. C'est tout. Voilà. E ga e si première soirée so e gue na Lyon. Atene non, e gue bara gi Benjamin Beluma, mais e gue kâ ti bara Benjamin Beluma ape, e gue sara soirée apayé. E sara soirée payée. Soirée payée so, e ga gi to ado bandi ni atene gi 600 euros laa Benjamin Beluma amu aye. Mais e kiri gi na Bordeaux, lo do e, lo za lo quitté daa. Lo quitté daa, fadeso lo lango gi na hôtel. Auto ti lo so biri lo fa na e atene na chambre so, ndo e gue démarrer auto ni, auto ni adémarrer ti lo ape. Auto so lo tene e atene ni mu ti tokua na Bangui tene e kiri na Bangui si e ga so, e gue si auto ni adémarrer ti lo ape. Lo iri amécanicien, lo sara so si aga ti leke auto, auto aga ti démarrer. Auto aga démarrer, batterie ada ape. Adémarrer auto ni gi 4, vum, e hon ge wâ mingo daa. Adémarrer auto ni 4, vum, e hon ge wâ mingo daa. Atene oh, essence ada ape, carburant. E gue jusqu'à station, e mu carburant e za daa. Donc e londo na auto so ge ti gue na Bordeaux, e si mbeni keke. Donc tene e londo na auto so na Bordeaux ti gue à Paris, e peut si après-demain. E peut si après-demain parce que auto ni akpe ngbii, moteur achauffer so. Moteur ti lo achauffer so wâ mingo daa. Donc il faut e duti ge. E gi mbeni place e garer daa. Des fois e garer na ndö ti autoroute. Il faut moteur ni ague me aga glace awe si e démarrer encore auto ni hon. Et puis atene auto to aza tokua na Kasama gonda Bangui to gue kpe ani. Mo baa auto to mbi kpe ani kâ Bangui. Mo baa atene so laa si mo handa laa mbi tene mbi monter avion ni, mbi na mo e monter avion ni oko e kiri. Mo baa atene so laa si mo tene lani na mbi to aso awe ngba ti gbagbara auto ni so akpe 1 kilomètre aluti so. Akpe 2 kilomètres aluti so ngba ti auto to asi mbi monter avion mbi kiri à Bangui. Me asara mo sango. Me asara mo sango. Auto laa mo mu auto na ndö, mo mu auto na ndö na yanga da ti mo, mo sigi même ade mo sara supermarché so gi ape, auto aluti na mo. Il faut mo duti ade, mo passer auto, premier alondo vuu, deuxième alondo vuu, troisième asara kprrr. Mo ti za troisième, moteur asara kprrr. Faut mo do volant, mo za mo gbu maboko use to, mo pusu, mo pusu à vitesse kprrr, si troisième ali. Et puis mo ga tene kiri na Bangui, auto mo laa. Me asara mo sango. Mo hinga auto ti mbi kpe na Bangui si mo gue wara lani, même mo wara na mbi si mo mu mo ga na France. Mo hinga auto ti mbi kpe na ni. Mo hinga auto ti mbi vo déjà kâ na Bangui asi. Mo hinga auto so lo Seba vo na Bangui lo ga na awe. Lo vo na Bangui kâ lo kpe na ni si mo mu mo ga ya France. Ka auto ni so pourquoi e ngba na ndo mo gue na Bangui ape ngba so? Pourquoi mo gue na Bangui ape? Pourquoi auto ni ague Bangui ape si auto ni amu encore ague aza na lege ti tram titene tram aga kpo ni awe? Assurance ague apayer na ala so. Auto ni asara ni tonye laa mo gue za na tere ti lege ti tram, tene tram aga kpo ni yo tene mo gue mo mu mbeti ni mo gue na assurance, tene assurance amu mo mbeni fini ni na place ni. Auto ni so laa mo tene mo proposer na e so, mo gue mu kue auto use kue, mo za oko na lege ti tram, tram aga kpo ni tene assurance apayer na mo ni. Assurance aga si mo nga na assurance ape, mo nga na mbeni mbeti ti auto ni ape. Mo nga na carte église so ota mo tene mo gue za auto tene tram akpo ni awe, et puis apaye na mo auto ni ama fini ni. Mawa mingi. Mawa. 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 E laa e londo ge, e gue e si na logo, e gue na soirée na Paris. Première soirée ti e gue sara na Paris. Tout le monde était là. Azo ayeke daa. Guy DS ada kui ape. Guy DS angba vivant. Même aujourd'hui, ayeke tribunal, mbi iri ala so tout. Ala gue, e na ala e traité ni. Ou c'est vrai, lani ala mu alo anginza ti soirée ti e laa lo ke ti mu aye ni, si ngonzo amu e si e tene tënë so, ou ala mu alo ni ape. Ala tene na e. Voilà. Parce que ala mu alo 1500 euros, lo tene gi 600 euros la amu ni. Amu alo 1300 euros, lo tene gi 400 euros la amu ni. Amu alo so lo tene gi, amu alo so atene gi so. Oh, lo préparé lani titene lo gue ga député na Bangui. Lo na grand ti lo Victorien, et lo na grand ti lo honorable ni. Mbeni grand ti lo ti ga lani député. Donc lo na grand ti lo ni ama tere tene atout nginza so. Nginza ti e laa si mo ga député na ni na 2016 so, hein. Nginza ti e laa si yaya ti mo aga député na ni. Parce que e sara soirée ge lo toka nginza ni biani biani na grand ti lo na Bangui. Ala paye gi na ye ti acampagne. Ala paye na ye ti agongo ti sarango campagne ti élection ti 2016 so lando. Tout soirée ti e sara ala préparé gi nginza ni ayeke hon gi kâ. Bon, e ave ti nginza ni, e laa e ngba gi dema tere ti e so. Amani. E londo ge. Attends, là je parle de Centrafrique. Moi j'ai en train de parler de Centrafrique. Faut que je mette drapeau de Centrafrique dans ma tête. Comme ça, tout le monde sait que c'est un Centrafricain qui parle. Parce que là, peut-être maintenant, il y a monde entier qui me regarde. Jusqu'à même le directeur de Facebook. Directeur de Facebook aussi qui me suit. Donc, il faut que je mette mon drapeau. C'est mon drapeau. C'est le drapeau de mon pays. Je suis centrafricain. Voilà. Parce que là, je parle au nom du peuple centrafricain, donc je dois mettre mon drapeau. Voilà. Parce que là, tout le monde qui me suit, même le directeur de Facebook aussi qui me suit. Là, à présent, je fais live avec vous là. C'est deux comptes à présent qui passent. C'est deux comptes. Là, présentement, je vous dis, dans l'autre compte, j'ai 400 et quelques vues. Là, j'ai 119 vues. Donc, là, je parle en tant que tel. Et là, je commence à parler en français. Chacun a son français. Et c'est mon français. Si tu comprends pas, tu demandes ton voisin. Voilà. Il a oublié nous, il a laissé nous chez les gens. Tu vois? Moi, je sais pas comment, parce que ici là, je viens d'arriver en France. Je connais pas ceux qui ont tapé liquide vaisselle. Je sais pas ceux qui ont tapé liquide vaisselle. Moi, j'ai vu liquide vaisselle, je crois que c'est huile. Liquide vaisselle là, le couleur de liquide vaisselle là, c'est jaune, jaune. Tu vois, il y a des liquides vaisselle, le couleur c'est jaune. Moi, je vois comme ça parce que j'ai réveillé, moment que j'ai dormi, j'ai réveillé, je dis bon, je vais faire un petit déjeuner pour prendre. Je vais prendre petit déjeuner. Quand il y a personne à faire à manger jusqu'à 10 heures là, je vais faire petit déjeuner comme ça. Maintenant, j'ai mis le casserole sur le feu, j'ai allumé le réchaud pour que ça chauffe. Ça chauffe, ça chauffe. Je mets maintenant mon liquide vaisselle là. Je crois que c'est huile là. Je mets maintenant huile dans le casserole. J'ai mis maintenant mon huile dans le casserole maintenant. J'ai resté, j'ai coupé oignon, tout, tout, tout. J'ai pris les œufs, j'ai mis mon œuf dans un assiette. Je commence à préparer, j'ai battu mon œuf, j'ai battu mon œuf. Moi, je crois que huile là, c'est déjà chauffé. Je crois que huile là, c'est déjà chauffé. J'ai pris maintenant les œufs, j'ai versé dans l'huile. Maintenant, œufs qui a rentré dans l'huile, il y a des œufs qui me regardent. Œufs avec huile maintenant qui me regardent. Moi aussi, je regarde œufs avec huile. Or, alors que quand tu mets l'huile en feu, si tu mets le viande ou tu mets quelque chose même qui est petit oignon que tu mets dedans, ça va faire tchouin, ça va faire tchouin, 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 ça va faire comme ça. Mais moi, j'ai mis les œufs depuis que je parle avec vous ici là. Depuis que je suis là, je parle avec vous là. Œufs là que j'ai mis dans l'huile là, c'est pas encore fait tchouin. J'ai pas écouté le mot de tchouin. Donc, œufs qui dort dans l'huile. Œufs qui me regardent avec l'huile, huile aussi qui me regarde. J'ai enlevé le casserole, je crois que c'est le réchaud qui n'a pas encore chauffé. Ou c'est le four qui n'a pas encore chauffé. J'ai mis ma main sur le plaque. Plaque, c'est déjà chauffé. C'est un petit plaque en chauffant là. J'ai mis ma main, ça chauffait. J'ai touché, ça chauffe. Ça me brûle même. Je dis, aïe. J'ai mis encore pâte là avec huile. J'ai ramené encore casserole sur le feu avec mon huile traditionnelle là avec du zé. J'ai ramené encore à la place. Je suis là, j'attends, j'attends, j'attends. Ça fait pas de soin. Quand ça fait pas de soin, j'ai retourné sur le canapé et j'ai assis, je suis découragé, j'ai oublié sur le zé. Maintenant, je regarde la télé. Donc, j'ai en train de regarder la télé. Et la femme de monsieur qui arrive, je lui demande, elle vient directement, elle a rentré dans le salle pour prendre l'eau dans le congélateur. Elle a ouvert le congélateur, elle a pris son eau. Moment qu'elle veut partir, je dis, excuse-moi madame, regarde, j'ai en train de préparer zé. Mais depuis là, j'ai allumé le plaque, ça chauffe, mais le zé qui chauffe pas, ça fait rien. Elle pense que peut-être j'ai pas encore bien allumé le plaque chauffant. Elle croit que j'ai pas encore allumé. Elle-même, elle a allumé encore. Elle a enlevé le pâte, le zé là avec mon huile traditionnelle là. Elle a mis à côté. Elle a allumé, elle a vu, c'est chaud. Elle a ramené le pâte là à la place. Ça fait rien. Elle m'a demandé. Si elle m'a pas demandé, je sais même pas. Heureusement, elle m'a demandé, elle a dit, tu as trouvé où le huile pour faire avec le pâte? Alors qu'elle a mis le huile en haut. Huile, c'est en haut d'un coffre en haut là-bas. Je dis, ah, mais c'est le huile que j'ai pris là. Huile là. Elle a tourné, elle a dit, tu as trouvé où le huile? Je dis, il est là. Elle a tourné maintenant pour voir le huile, alors que elle a dit, aïe, mais c'est pas huile, c'est liquide vaisselle. C'est là, moi, je connais liquide vaisselle. C'est ici que je connais liquide vaisselle. C'est là que je dis, ah bon, donc liquide vaisselle, c'est comme ça. C'est là que je connais liquide vaisselle. Elle a dit, ah, mais c'est pas du huile, c'est liquide vaisselle. Mais tu ramènes quelqu'un en France, tu n'es pas à côté de lui pour lui diriger, pour lui dire, ici en France là, on fait comme ça, on fait comme ça, on fait comme ça, quand même pour que la personne qui comprenne. On est en route dans l'avion à Maroc, il est là que parler que de femmes. Il est là à côté de nous, il parle que de femmes, de femmes blanches. Il parle que de causerie de femmes blanches. Il nous dit non, ici là, si les femmes blanches qui va te draguer, tu le dis comme ça, comme ça. Il apprend nous à draguer que les femmes. Il a appris que pour que nous on drague que les femmes. Il nous montre comment draguer les femmes. Mais il n'a pas montré comment gérer la France ou comment dire bonjour avec quelqu'un en France. Ou comment saluer quelqu'un, il n'a pas dit ça. Et il est là. Si tu veux draguer une femme, tu le dis seulement en français, chérie, je t'aime. C'est ce qu'il a dit. C'est ce qu'il a montré. Loseba est témoin. Loseba est témoin. Que si tu vois une femme blanche, tu vas directement à côté de lui, tu dis, chérie, je t'aime. Chérie, je t'aime. Chérie, je t'aime. C'est ce qu'il a montré. C'est ce que lui, il a montré avec nous, avec Loseba. Mais il n'a pas montré qu'ici en France, on monte le tram comme ça, tu arrêtes le bus comme ça. Moi, je sais pas comment, où l'arrêt de bus, je vais sortir pour la première fois. Parce que depuis que je suis venu avec lui, jamais je prends le bus. Parce que nous, on marche qu'avec voiture. Nous, on marche qu'avec voiture. Maintenant, alors qu'il y a un arrêt, pour que tu vas rester pour attendre le bus, pour que le bus qui arrive à l'arrêt là, c'est le bus qui va arrêter pour que tu montes. Mais moi, je sais pas. Moi, j'ai allé jusqu'à rester au milieu de la route. Je crois que le bus qui vient, c'est comme Bangui. Je vais arrêter comme Bangui. Je vais rester au côté de la route comme Bangui. Je fais comme Bangui, Bangui. Bus qui vient, je fais 5 kilos, ou je fais PTV comme ça, ou je fais comme ça, pour que bus qui arrête. Le monsieur qui vient, ouh, moi je suis là. Tout le monde qui est dans le bus qui croit que, mais le monsieur là, il est fou. Tout le monde croit que je suis fou. Parce que au plein milieu de la route, pour rester, pour arrêter bus. Et moi, je suis là au milieu de la route, arrêtez bus, arrêtez bus, bus qui vient, ouf. J'ai arrêté même cinq bus, personne qui arrête. Pas de bus qui arrête. Et puis, je vois le bus, dedans c'est vide. Dans le bus, il y a personne. Moi, je suis là, j'ai arrêté le bus, j'ai arrêté le bus, je dis, ah, bus qui passe, il y en a qui arrêtent pas. Moi, je commence à péter le plomb, je dis, parce que le blanc qui aime pas les Africains, c'est là qu'ils veulent pas m'arrêter pour me prendre. Moi-même, j'ai commencé à penser. Je dis, parce qu'à cause de mon locks là, il peut pas me prendre, je sais pas. C'est moi-même qui cherche raison, tout seul. C'est moi-même tout seul qui cherche raison. Je dis, mais pourquoi j'ai arrêté mais presque 10 bus? Eux, ils veulent pas m'arrêter pour que je monte. Ou à cause de mon locks là, ou parce que je suis africain, qu'il veut pas m'arrêter pour me prendre. Après, c'est là, il y a un monsieur qui a vu action. Oh, alors que derrière moi, il y a un kebab. Il y a un kebab, il y a un monsieur qui a vu action que je fais depuis, parce que je suis là depuis 30 minutes à 40 minutes. J'ai arrêté mais presque trois fois, quatre fois bus devant lui, bus qui arrête pas. C'est le monsieur là qui m'a venu pour me demander, qui dit, tu veux aller où? Je dis à monsieur là, moi je veux aller au centre-ville de Bordeaux. À la centre-ville. C'est le monsieur là qui m'a dit, il faut tu vas là-bas, il y a un arrêt de bus là-bas. Il faut de arrêt là-bas que tu peux prendre le bus là-bas pour venir. Ou si tu veux pas, tu vas à côté, tu prends le tram. Parce que là-bas, il y a des arrêts là. Et tram qui va à côté là, tu prends pas, mais tu prends ce qui va à côté là-bas. Tout ce que le monsieur qui raconte là, je comprends rien dedans. Et puis c'est un Français d'origine française, c'est pas africain qui vient parler avec moi. Par exemple, si je sais que c'est africain, moi-même, je vais lui demander. Si c'est africain, je vais lui demander. Moi-même, je vais lui demander. Je vais lui dire comment je vais faire pour arrêter le bus. C'est lui qui va m'expliquer. Mais c'est pas africain, c'est un blanc. Et puis français qui parle dans mon oreille, ça rentre, ça sort, je comprends rien du tout. Il a expliqué, parce qu'il m'a demandé, premier ce que je comprends, parce qu'il m'a dit, tu veux aller où? C'est là je sais qu'il m'a demandé mbi ye ti gue na ndo wa. C'est là mbi hinga que baa lo hunda mbi que mbi ye ti gue na ndo wa. Parce que lo baa mbi na action là, comment mbi arrêter bus depuis, hein? Ala ma ni. Et c'est là, j'ai retourné par arrière, j'ai retourné encore à la maison. Je attends, alors que le monsieur qui habite chez lui, il a son petit frère. Il y a son petit frère qui est venu de formation à la maison. C'est là que je lui dis, je dis, ah, mon frère, je vais sortir à centre-ville, il y a quelqu'un qui m'attend là-bas pour que je vais promener avec lui. Comment je vais faire? C'est là le petit, il a dit, bon, attends-moi, moi aussi, je vais sortir à centre-ville. C'est là, j'ai sorti avec le petit là. On était directement à l'arrêt de bus. On a vu beaucoup du monde qui est assis. Maintenant, bus qui vient, qui arrête, tout le monde monte maintenant le bus. Il y a des gens qui commencent à valider avec son carte, ça sonne dans le bus, ploum. Il y en a qui valident son carte, ça sonne, ploum. Bon, moi, j'ai pas le carte. J'ai demandé le petit, j'ai dit, on fait comment? Il a dit, j'ai 3 euros ici, je vais payer pour toi et moi. On arrive devant la bus. Il sort l'argent pour donner avec le chauffeur. Je dis, mais non, on n'a pas encore arrivé. Pourquoi tu payes avant? On n'a pas encore arrivé à destination et puis tu payes. Des fois, il y a des camions comme ça, tu payes avant, après tu arrives là-bas, tu peux pas arriver à destination, il va te laisser en route pour que tu marches à pied. Mbi pensé ti mbi na ndö ti ataximan ti Bangui na bus ti Bangui so, ala yoka ya awe, roue ni akoro, oui, essence ahunzi, ala garé gi na lege, puis il descend. Bon, lo do tere ti payer ni la, tene non, c'est pas grave. Avec le billet, avec le ticket là, si même il y a quelque chose, on peut changer, on prend l'autre bus. Avec le ticket là, on peut avancer jusqu'à là-bas. De là, mbi ga ti comprendre ti so ge. Bon, ge mbi apprendre leçon awe. Mbi kui kua ti so. Mbi ga mbi hon kâ awe. Ndo wa, mo londo kâ mo ga poko ti mbi awe, mo iri mbi. We ni si na yanga daa ge, mo sigi ti gi nyen, mo gue na ndo wa? Tene apolicier arrêté mo kâ mo tene ande, mbi ngba mbi tene he. Donc mbi ti mbi gi cochon tene mo za mbi na ya ti da ge, mo tambula kâ mbi si mo ga bia mbi kpanga baa mbi te. Mbi cochon mo za ti mo gi mbi, mo tambula kâ mbi, mo ga bia mbi kpanga baa mbi te. Tout d'abord, de ndapre mo iri nga mbi ape, midi mo iri mbi ape, lakui mo iri mbi ape. Pendant 3 jours mo za ti mo gi ge so mo iri ape. Mo gi ti hinga atene e te nga ye, wala e nyon café, wala e lango nzoni mo hinga nga ape. A-ita, vraiment, mbi vivre ambeni aye, mais dunia ti koli akoli ita, adu mo mo koli awe. Parce que mbi kasa magonda so ala baa mbi so, mbi girisa na ngonda, mbi sara ngu oko na nze omene. 1 an et 6 mois na ya ti ngonda. So mbi sara na ya ti ngonda. 1 an et 6 mois ti mbi sara ngonda. Kobe ada ape, famille ada ape, ngu ti yongo ada ape. Mais mbi wara kobe mbi te. Mbi wara papaye mbi te. Mbi wara poulet mbi te. Mbi wara tout ye mbi te. Ye so asara si mbi sauver na ya ti ye so tout, si laso ala baa mbi, mbi to azo, mbi tene na ala. Heureusement na gango ti so ani ga so, lo koli ni, lo na ambeni a-ita ti lo na France so use. Lo na ala ma ti ala ka tere ape. Lo na ala bara ka nga tere ape. Lo na ala causer nga ape. Na moment ti so ani ga so, so affaire familiale ti ala ka ala mbi hinga ape. Wala ala causer, wala ala causer ape, mbi hinga ape. C'est là au moment que ala causer ape, ala causer ape, donc ita ti lo ni ayeke koli ti sœur ti mbi. Si ita ti lo ni ayeke koli ti sœur mbi, ti sœur mbi ni la iri mbi ti ga ti baa mbi. Si lo na ita ti escroc ti e ni kue angba aga. Si ita ti escroc ni aga ti baa fade ti mbi na lo ga causer, lo ga, e na lo ga causer, lo tene Bosha, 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 Bosha. Tout d'abord, ndo ti zo so e yeke lango daa so, e lango na ndo ti zo ni. Comme lani na ala quitté na